Na mi be eye meda akpe na mi be mieɖe mɔ be míagage ɖe miaƒe aƒewo me le ŋdi ya. Egbe ƒe wɔna ele tɔxɛ elabe egbea le dukɔa me godoa assemblymenɔlawo tiatia ƒe wɔna le edzi yim. Eya ta míaƒo nu kpui aɖe axɔ kaƒoƒowo tso amonutome akpɔ ale yi ke akɔdanyawo le edzi yimee ɖa. Nenema ke agbamevɔza hã medidi o ayi edzi kɔsiɖa eve koe susɔ. Eya ta amedɔdɔ yi ke ɖo mía gbɔ ye nye woƒe agbalẽŋlɔla, ɖoɖowɔlawo ƒe agbalẽŋlɔla na agbamevɔza ɖuɖu le ƒe ya me, Aƒetɔ Elvis ele mía gbɔ egbe. Míaƒo nu tso dekɔnu yiwo ke wòle be míawɔ ado ŋgɔ na zãɖuɖu. Ŋkɔnye nye Ŋutifafa Ƒeyi Adzeyi. Miawoe zɔ va Amansan Television dzi. Eteƒe didi fia míenɔ mɔ kpɔm be míawɔ akɔdada atsɔ atia míaƒe nuto suewo dzikpɔlawo le dukɔ me godoo ale be egbe yia yi ke míele nu ƒoma, wɔnawo dze egɔme. Wodze egɔme tso ŋdi ga 7 me ke. Mɔɖeɖe li be dukɔmevi ɖe sia ɖe yi ke nya xɔ ƒe 40 kple edzivɔ koa wòakpɔ gome le akɔdada ya me. Eye ke eyime ke tsɔ mía nɔviwo ɖi tsa de edua me be yewoava yi abia amewo ƒe numese. Abia wo be dzadzraɖo kae wowɔ hena mɔ ya zɔzɔ hã. Ewɔ nuku be ame geɖewo medzra ɖo koŋ ɖe assembly wɔna assembly menɔlawo ƒe tiatia wɔna ya ŋuti o. Edze ko abe wometsɔ ɖeke le eme o ene eye wònye nu yi ke ɖe fu geɖe ŋutɔ elabe gbedeasi va do ŋgɔ be ele be ame sia ame nadzra ɖo ne mía atia ame yiwo ke míedi be woanɔ mía ŋgɔ le míaƒe nuto suewo me hena tutuɖonyawo ƒe afɔtsɔtsɔ gakea ame aɖewo ya gɔ̃ hã edze abe womebu eŋuti koŋ ene o. Le ŋdi ya mía ayi ɖe amunutome aƒo ka na mía nɔviwo be aleke nɔnɔmeawo le edzi yimee le amunutome mahã. Mía age ɖe míaƒe nyamedzodzro gbɔ eyi ke nye gbãtɔ lɔ agbamevɔzã ɖuɖu ɖe eme. Kɔsiɖa yi va yi mea, mí ese nyadzɔdzɔ aɖewo tso azã vovovowo gɔmeɖoɖo anyi ŋuti le ege kple teƒe geɖewo. Wo dometɔ aɖewoe nye hogbezã, eɖewo nye agbamevɔzã. Nyitsɔ hã meɖi de ho asɔglitɔwo hã wowɔ woƒe nyabia se tɔxɛ alo egbedeasi tɔxɛ ku ɖe woƒe asɔgli etezã ɖuɖu ŋuti. Egbea ele bɔbɔe be mía anya be ele vevie be míalé míaƒe dekɔnuwo me ɖe asi. Zi geɖe dukɔmetɔwo susui be eyime ke míexɔ Kristo fifia ta megahiã be míawɔ míaƒe dekɔnu adodoewo, tsiƒoƒo ɖi kple kɔnu yiwo ke woawɔ ado ŋgɔ be azã nayi dzi. Ame geɖewo bui be menye nu nyuie wònye o. Míatɔ Elvis ele mía gbɔ le ŋdi ya. Elvis Ativoe ele mía gbɔ tso agɔtime be yeava aɖe nume na mí. Wɔna tɔxɛ ɖewo le wowɔna doa ŋgɔ na agbamevɔzã ɖuɖu ta efo Elvis woezɔ be nava fia nu mí nyuie ɖe. Woba ame tɔ yɔna. Enu ke nye tɔ makɔe ƒu ŋgba ana ame bubu tɔ yiwo me ti o. Ta mía abia be ne na ayi ɖe edzi gake do ŋgɔa míaxɔ dometsotso kpui aɖe ne mítrɔ gbɔa wɔnawo ayi ɖe edzi. Mía ayi ɖe wɔnawo dzi hafi efo Elvis nava ɖe nume na mí ku ɖe míaƒe dekɔnuwo ŋutia. Mínya be ne ege ɖe ʋe dukɔ mea, ɣeɖuɖu vovovowo li. Ne emese bɔbɔbɔ wa ase agbadza alo ase atsagbekɔ kple bubuawo. Eyime ke woɖo azã yawo hogbezã kple agbamevɔzã gɔme anyi le gɛ nyitsɔ yi va yia, ɣeɖuɖu yawo wodze geɖe ŋutɔ wowɔ wo le atsyɔ̃ɖoɖo gã aɖe me. Eya ta míatsɔ eya atsɔ ado ŋgɔe hafi dzeɖoɖoa nakplɔe ɖo. Hogbetsotsozã enye azã yi ke aŋlɔ dutabla 3 vɔ ade menɔlawo katã woɖuna. Wodea dzesi azã ya ƒe sia ƒe. Ke le ƒe ya tɔ mea, woto egɔme anyi le State House Banquet Hall hafi amekpekpeawo nava nɔ anyia. Ashaiman Cultural Group ʋuʋuha woɖe atsa vovovowo to woƒe ɣeɖuɖuwo kple woƒe hadzidziwo me hafi ame ŋkutawo va nɔ anyi hena wɔna bliboa. Nenye be ame aɖe ɖi tsa de Agɔtime nutome hã afi yi ke Ghana eʋe kente xɔasiwo lea, mate ŋu adzo o nenye be womeƒo ʋu yi ke nye bɔbɔbɔ na wò o. Eyi me ke míeyi ɖe agbamevɔza hã gɔme to anyiƒe le Christ the King sɔlexɔ mea. Woawo hã woƒe eƒuƒoha yi ke nye Agɔtime Development Association habɔbɔ tso Ashama wova ɖe bɔbɔbɔ ƒe gbeɖiɖiwo ɖe go. Amewo metɔ ne woanɔ woƒe zikpui dzi kura o. Ame sia ame ʋuʋu eɖokui hafi ame ŋkutawo kple fiahawo va nɔ anyi le atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ aɖe me. Ame sia ame yi ke va kpekpe ya mea, wo katã kloe ƒe awudodowoa, kente dze le wo me. Teƒe bliboa nyakpɔna kple amadede vovovowo. Ke eyi me ke efiahawo gbɔna anyi nɔ gea, eŋugbe yiwo ke ɖia mebɔbɔ kura o, eteƒe mekɔ o. Eblu fiagã yi ke nye Kwensia Femu Nana Berima Akwesie Nim Hamli yi ke nye Abrempɔnhene na Banda Ahenkuro nutoa ye wònye eto na Nenenɔe Keteku etɔ̃lia yi ke nye Agɔtime nutometɔwo ƒe fiagã yae nye amekpekpe tɔxɛ yi ke va nɔ wɔna teƒe. Eva ƒo nu tso ale yi ke eʋe nyɔnuwo ƒe nɔnɔme lea ŋuti hegblɔ be nenye be ame aɖe kpɔ eʋe nyɔnu heɖe wònɔ egbɔ hewoto anukware na wo ɖokuiwoa, eƒe srɔ̃ɖeɖe avivi enu ale gbegbe. Amewo ƒe ɣeɖuɖuwo dzɔ dzi na vavalawo ale gbegbe vevietɔ tso hatsotso yi ke woyɔna be African Heritage Group tso Agɔtimea egbɔ. Ɖevi yawoa ɖevi suewo ko wonye gake woƒe afɔnume ɖa ale gbegbe. Woƒe ɣeɖuɖuwo nya kpɔna ŋutɔ. Tsitsiawo gblɔ be mlã ɖevi ɖe mɔ si wòato la dzi ke ne eva tsi la mate ɖa le edzi o. Eya ta ɖevi yawo ɖe woƒe eʋe nyenye fia tututu to woƒe ɣeɖuɖuwo me. Gbedeasi ya le aŋlɔ fiagã awɔmefia tɔgbui Sri etɔ̃lia gbɔ tsom na Ghana dukɔmetɔwo katã be woadze agbagba ne woanya aƒa ɖe yewo dzi le hena eƒe ya ƒe hogbetsotsozã ɖuɖu. Nenema kee nene nɔe keteku etɔ̃lia hã yi ke nye agɔtimetɔwo ƒe fiagã ye hã mia asi dukɔmetɔwo be miva loo miva ne míaɖu azã le September adelia va de asi na 30lia gbe le ƒe ya me. Wobe azã loo, azã see. Mía nɔvi Agbetɔ Dzigbɔɖi ƒe kpɔ wògblɔ. Eʋeawo be azã loo, azã see elabe agblezãtɔwo ɖu wo tɔ nyitsɔ yi va yi. Gake hafi míayi ɖe míaƒe dzeɖoɖoa dzia, mía nɔvi Solomon Ahiable ewɔ dɔ le Kekeli FM le Ho. Oh, taflatse eka elã megale ka dzi o ta míagbugbɔ a ayɔe nenye be wò wò míeke ɖe eŋutia ekema akɔdawɔna yi ke le edzi yim le Hoa abɔ amaniawo na mí. Ta efo Elvis míayi ɖe wɔnawo dzi. E agbamevɔzã ele edzi. Ele edzi ŋutɔ. Ele edzi butubutu. Ele edzi butubutubutubutubutu. E dzadzraɖo kawo míwɔ hafi va ɖo azã gɔme anyi nyitsɔ le Christ the King? O gbã e ne azã aɖu la, ele be mía aɖo kɔmiti yi akpɔ azã ƒe nyawo gbɔ. Eya ta míaƒe fiagã nene e Noe Keteku etɔ̃lia eɖo kɔmiti yi akpɔ azã ƒe nyawo gbɔ anyi eye woɖe gbeƒã na agɔtimedukɔ be eƒeame ƒe azã edze gɔme. Eye azã dze gɔmea, mí ɖo azã anyi le agɔtime kpetɔe yi nye míaƒe todua me. Ekema efia be azã edze gɔmee ma. Eya ta mígakɔ azã kɔ va ɖo egẽ eye mído bublu le eŋu. Gake magblɔ be dzadzraɖoɔ le edzi yi le ekɔ ɖe sia ɖe me. Tso míaƒe fiawo dzi va do ɖe sɔhɛawo dzi, va do ɖe míaƒe nyɔnu fiawo kple ame tsitsiwo dzi la, ame sia ame le dzadzra ɖo le eƒe aƒe me. Gbã le kpɔnuwo, wole dzadzra ɖo, ʋudodo, wodze ɖiɖi be le bublu do na azã be agɔtime ƒe kente zã edze gɔme loo. Ale be magblɔ be azã adze gɔme le September ƒe ŋkeke adelia dzi, yi nye kɔsiɖa yi gbɔna dzi. Ale be le gbemagbe la míayi ɖe sɔlime ava ada akpe na Mawu be ekpɔ mía ta le ƒea me eye míado gbe ɖa be ƒea me ƒe azã ne wòadze edzi. Ekema ne míwɔ wɔna ma vɔa, Dzoɖagbea, mía gɔtimewo pete míayi ɖe míaƒe aƒe gã me, du yi me míva ɖi anyi ɖo gbã alo míɖi go ɖa eye le fima mía ado aɖo ŋku mía tɔgbetɔgbewo dzi eye mía awɔ kɔnu vi ɖe le fima akɔ ado gbe ɖa. Ekema mía tɔgbuiwo tso wonya bea, nuyi yiwo gblẽ ɖi megbe na agɔtime dukɔa, milé me ɖe asi eye mile ŋdɔ wɔ nyuie. Akpe. Ale be gɔmedzedzea ema. Egbe ƒe ŋkuʋuʋu va wɔe be ne mínya yɔ tɔgbuitɔgbuiwo ko vɔvɔ̃ dze amewo dzi be o ke míazã kura etrɔ nu ye ta nyemayi o. Vɔ dekɔnu la dekɔnu ko nyo, mele be míƒo asi ɖe eŋu kura o. Ta mabia be dekɔnu vovovo kawoe le azã ya ɖuɖu me, do ŋgɔ nɛ kple azã blibo me kple emegbe ɖe, kɔnu vovovo kawoe azã lɔ ɖe eme? Kɔnuwo bɔ ɖe azã ŋu ŋutɔ. Abe kɔnu ɖeka enye nu yi míegblɔna be Women and Children Mini Durbar, eyi nye nyɔnuwo kple ɖeviwo ƒe ŋkeke. Kɔnu kpɔe ɖe eyi míewɔna le gbemagbe enye be leke agɔtimeawo zãna woƒe avɔwoe. Mínya be le agbe me la, wodzina ame. Ne wodzi wò la, atsi ava ɖo ɖekakpui me loo alo ava ɖo ɖetugbui me. Ekema ne èto ɣeyiɣi ma me la, àva ɖe srɔ̃. Eye ne èɖe srɔ̃ la, ne Mawu ve nuwò la, àdzi vi. Eye ne èdzi vi la, anye eve loo alo ɖeka alo tɔ̃ gɔ̃ hã. Ekema ne ènɔ agbea ʋuu la, èva ɖo ame tsitsi ƒe ɣeyiɣi me. Eye ne Mawu sogbolisɔ eyɔ wò la, ekema èyi ɖe aƒe. Ke mía gɔtemeawo míde dzesi be stages yawo alo amegbetɔ ƒe ɖoƒe alo azɔlizɔzɔ me la, ele be míawɔ wɔna tɔxɛ ɖe sia ɖe akɔ de dzesi level ma ŋu. Eya ta ale yi nenye be wodzi vi, ale yi woahe vi ɖe go, avɔ yiwo míazã kple kɔnu yiwo míawɔ awɔe be ɖevia ƒe agbenɔnɔ me nanyo la, míɖena kɔnu mawo fiana le Women and Children. Nenye be etsi eva ɖo ŋutsu me alo nyɔnu me, wole be nawɔ ɖiƒo alo awɔ kele, wɔ kele. Ale yi mi wɔnɛ la, mi fiana ema hã le gbemagbe. Eye nenye be edzi vi eye ɖevia nye eve alo etɔ̃ la, le míaƒe ʋe, ʋenyigba dzi la, mínya be eve alo etɔ̃ la enye ɖevi tɔxɛwo. Eya ta mi wɔna wɔna tɔxɛ le vewɔwɔ me. Eye avɔ yiwo mízãna, kɔnu yiwo míwɔna, míɖena woawo hã fiana. Eye kafla, nenye be èɖe srɔ̃ alo aɖe srɔ̃, wɔna yiwo míawɔ, etababia alo eʋɔƒoƒo, aƒo ʋɔ gbã, ava abia ta mía ta, ekema woava aɖe wò. Ne woɖe wò la, ne ègabe yeawɔ wedding tsɛ la, ema hã le. Meɖe kuku, lé wò nya ɖe asi ne míyi ɖe eho, míva kpɔe ɖa be lé akɔdadawo le edzi yi hã. Hello, Solomon, eh, nukpɔlawo, Solomon le míaƒe kaƒomɔwo dzi aɖo dze na mi. Solomon, èle fi mía? Solomon, nyemele ŋkɔwòe se tututu o. Papa. Aha. Ele nye ho akɔdanyawo ɖe, míwɔe kpoe ɖe elabe ɣeyiɣi lé mí vɔ ta. Ele nye eho, amewo le dodo ɖe akɔdada ŋua? Papa meda akpe ɖe ɣeyiɣi ƒe. Le nyateƒe mea, amewo dodom ɖe akɔdada ŋuti. Gake le teƒe aɖewoa, aleke wo mɔ kpɔm be amewo nadoea, amewo medodom nenema o. Ke magblɔ be le wo katã me ya, amewo dodom elabe nu ɖekae ke míede dzesii nye be, mesiame di be amu gãtɔa neyi ɖe ŋgɔ le míaƒe nuviviwo alo nugbɔyinyawo me ta. Ame yiwo ke nede dzesii be ehiã be yewoawɔ yewoƒe ɖoƒe abe akɔdalawo ene vɔa, wo edodom. Ke magblɔ be meɖi tsa de teƒe ɖeka eve yi ke ma ake ne míaƒe nya me eɖi tsa mege ɖe Sɔkɔ ɖe gbɔ gama afi ke ne nye akɔdantɔwo dometɔ ɖeka yi ke ame eve le afi ma he eho ʋlim ko magblɔ be le akpa ma gome nutsotso yi ke mexɔ efia be ame abe lɔfa enyi 75 wonye ame yiwo ke ne ŋlɔ ŋkɔ le sɔkɔ ɖe gbɔ game electoral area yi ke woa ada akɔ. Gake le akpa ma godzia ye meɖi tsa ge ɖe teƒe ma. Nutsotso yi ke mexɔ efia be. Ale yi ko le be amewo nado go le tsi ƒe akpa dzi kple susu be nenye be wo dɔ me yi ɖe woayi dɔ mea, medze nenema o gake magblɔ be dɔ tse le fifia ame abe 58 wonye ame yiwo ke eva da akɔ le Sɔkɔɖe Lokoe abe Amugãtɔa ƒe ametsiaƒe ɖeka yi ke ne le Sɔkɔɖe gbɔgãme ƒe ametsiatɔ me ene. Ke papa magblɔ be le ego bubu me hã mege wose enye teƒe gãtɔ ɖeka yi ke amewo ho ʋlim le be yewoayi ɖe nene ƒe míaƒe assembly me ke yi ke me teƒe ne le nene ƒe akɔdanyawo dzi kpɔm le Ho Central, vevietɔ le Kabori School-a me eɖo dze kple aƒetɔ yi ke woyɔna be Elias Dzansi. Ede dzesi nam be yewo mɔ kpɔm be ame abe 300 woawoe nye ame yiwo ke ado go ɖe yewo ŋuti ada akɔ ŋdia gakea tso ŋdi va de asi ne fifi la ya ame woame 24 woawoe nye ame yiwo ke ne eva da akɔ ko magblɔ be akɔdada edzi yim nyuie abe ale yi ke wòle be wòayi ene. Gake va ƒe afi ma dzoa, meɖo dze kple ame yi ke kpɔna akɔdanyawo dzi le amugãtɔ me katã nye aƒenɔ Laurentia Patapa. Ede dzesi nu ɖeka eve yi ke wòle be mía katã mía ade dzesi awɔe be mía akpɔ gbɔ be dedienɔnɔ ƒe nyawoa wonye nu yi ke ne etsɔ kpɔ. Ede dzesi be ɣeaɖewoɣia ne mi ɖe akɔdaƒe aɖewoa, amewo wote ŋu wɔna hunyahunya kple tɔwo wɔnɛ be edre viviviwo vana gakea exlɔ̃ nu me sia ame be ne eda akɔ vɔ kɔa yi ɖe aƒeme nalala va de asi ne ga yi me ke akɔdame ŋutsu nutsotso aɖo ya ɖo ame xlẽ yi na ɖo be ame yiwo ke eɖu dzia nye ya nava ava si kɔ. Exlɔ̃ nu me sia ame be míakpɔ bɔdzi ye ame aɖeke hã megado pati aɖeke ƒe awu abe yeƒe dzedzeme akɔ yi be meya ale alea yese be ele pati alo dukplɔha yi ke ta yi ɖe yeƒe awudoƒe aɖi fia be yedze ye le o. Kɔ exlɔ̃ nu me sia ame be míakpɔ abɔdzi akpɔ gbɔ be nu sia nu yi ke ne ƒo ɖe míaƒe dedienɔnɔ nyawo ŋutia ye eyi dzi hewɔe. Ye ame aɖewo hã ede dzesi be yawo katã nye ame aɖewo buna be akɔdada nenye be yewotsi ame aɖe alo yewoda akɔ na ame aɖe hafi mama meɖu dzi o kɔ. Enana be dre vana exlɔ̃ nu me sia ame be míxɔ ame sia ame de me faa ele anya me yi ke netsia o, ele anya me yi ke netsia o. Míeyi xa be míaƒe míaƒe ŋuti ƒe nukpɔnyawo dzi mi le ta. Ame sia ame nekpɔ gbɔ be ke ahiã be awɔe be amugãtɔ me tomefafa nanɔ nyia wo eli fafa magblɔ be nenema ye akɔdada ƒe emetsonuwo wo yi me le ŋdia ƒe akpa dzi nye ma. Yo, nɔvinye Solomon akpe na we kakaka mi do gbe na ehotɔ pete kple Kekeli FM, Kekeli Radio tɔ pete akpe kakaka mawo ne yra o. Míawo hã medo gbe na míawo hã míaƒe enyaselawo katã le ATV ƒe enyasemɔ dzi. Yo, nɔvinukpɔlawo Solomon Ahiable enye dɔwɔla le Kekeli Radio le Ho. Eƒe ŋkɔe nye Mamiese. Azɔ míayi ɖe míaƒe dzeɖoɖowo dzi le agbamevɔzã wɔna dzi gake adzagbagba ne meda akɔ ha ɖe wa do ɖe ŋuti labe ele vevie míawo ŋutɔe atia ame yiwo ke aɖu mía dzi le míaƒe nuto suewo me hafi MP-wo kple dukplɔlawo nava akpe ɖe ŋuti ta ele gbɔ wo ŋutɔ naɖo kpe dzi ame yi ke ne dia nava yi da akɔ nɛ edzre manɔmee. Efo Elvis míage ɖe enya mamlɛawo gbɔ. Efia be ne heme dzivi la like agbemɔzɔzɔ ƒe ɖoƒe ɖe sia ɖe la avɔ tɔxɛ le henye kentevɔ tɔxɛ le míakɔ awɔe. Evem be nɔnɔmetatawo mele míagblɔ be kente ke lele ya ne dzivi wa awa ŋdɔ alo. Abe kente ya eye le fi woyɔnɛ be titriku. Titriku la enye avɔ yi wole be nenye be edzi ve akɔwɔ ve ƒe kɔnu. Eve nɔwoe ya ko azẽ ne medzi ve o la avɔ ke woyɔna be titriku la mata azẽ o. Ke míedze be maxɔ ɖeka alo ve nɔvi le asinye. Aha, ta ne edzi ve la ele be nazã avɔ yi woyɔna be titriku akɔ wɔ eve. Ok. Ke mi gbɔ azãme va gbe ɖe sia ɖe miayɔ ɖe sia ɖe ƒe ŋkɔ na mi kple nu ke he woakɔe akɔwɔe. Ezɔ menya be le azãɖuɖu me la wowɔ kɔnu ɖe woyɔ be tudada. Tsia nye tudada ye nu katã mi wɔnɛ ɖo. Tudada kpoe ɖe koe nye agɔtimeawo ƒe wɔna yi ɖoa ŋku tɔgbetɔgbewo ƒe kalẽwɔwɔ dzi le gbe. Eye agɔtimeawo mi zɔ mɔa mi zɔ mɔ didi ɖe ŋutɔ eye fi yiwo mi to kaka va ɖo agɔtia megbea enu klitsuwo wotu mi le mɔ dzi gake be mía tɔgbewo nye ame wɔnuteƒewo ta wote to nusese mawo me do. Eya ta mía agɔtimeawo etudada la enye míaƒe kɔnu vevetɔ ɖeka elabe mi wɔ aʋa mi wɔ akɔamuʋa. Míewɔ aʋa geɖe le nutoa me eye ame yiwo woyi aʋa la, eye wogbɔna wogbɔ kple dziɖuɖu. Ale yiwo gbɔ va ɖo aƒe la, míɖena wɔna mawo fiana eya ta míaƒe fia yiwo wonye aʋafiawo la eye woda aʋa eye woɖu dzi la, wonɔna apaka me. For example, míaƒe fia ɖeka Agɔtime ƒete ƒe aʋafia gã woyɔnɛ be Nene Akotosa. Eƒe ŋkɔe nye Sa gake Akotoa yi le eƒe ŋkɔa mea, efia be eye woyi aʋa eye wowɔ aʋa kple Asantiawo la, eɖu Akoto dzi eya ta etsɔ Akoto ƒe apaka yi wòkɔ va aʋa, exɔ apaka le si eye woɖu dzi vɔ eye wokplɔ eƒe aʋakɔ gbɔna ɖe agɔtia me la, elia apaka me. Efia be yi xɔ dziɖuɖu aha ema ye ya le miame. Efia be yi xɔ dziɖuɖua eya ta míaƒe aʋafiawo nɔna apaka me fiana woƒe kalẽwɔwɔ. Aha ta le ne ekpɔ míaƒe awudodowo le gbemagbe la, wonye adewu abe awu ya me doa woyɔna be adewu. Le gbemagbe wodona danger efia be ŋkubia kalẽawo ƒe ŋkeke ma eya ta míwɔna mítsona se adzi ha ale yi mi sometimes do ke la be le soja me alo military me la ne enuwo va sesẽ la ele be leader alo kplɔla ne do bublu ne wòa adzinja eƒe troops wo. Ke mi ginger wo troops o via ma kpɔe. Ok. Mi wɔnɛ loa, mi wɔnɛ. Mi wɔnɛ loa, mi wɔnɛa. Mi wɔnɛ loa, mi wɔnɛ. Mi wɔnɛ loa, mi wɔnɛ. Ne mi le ve hã mi wɔnɛ. Ne mi le tɔ hã mi wɔnɛ. Mi wɔnɛ loa. Aʋadzɔ. Efia be kalẽwɔwɔ ɖo. Akpe. Miawo le dɔ dzi. Akpe. Ke etsi kuku alo tɔmedede ye woyɔnɛa? Yes. Eya tse mekpɔ be nyɔnu ɖewo lé zewo ɖe ta. Tsia ta ƒe kɔnu kemi le veve ɖe. Kɔnu ma ele veve ɖe elabe mi dana tu le fiɖagbe. Minya be etu dada ehiã be dzadzraɖo ne va. Eya ta le yawoɖagbea mi wɔ wɔna yi mi gblɔna be asia le tɔme. Asia le tɔme. Efia be nyɔnu tsitsi yiwo kpɔ nuteƒe kple ɖetugbi yiwo woyɔna be maidens alo womegblẽ o woayi ɖe míaƒe tɔgã me ava ku tɔdze alo tsi alé ɖe ta adzi ha aƒo nu na tsia ale be woakɔ tsi ma va trɔ ɖe tɔgbegã ƒe aƒe me. Etsi ma woakɔ vɛa ya nye tsi yi woakɔ adzra ɖo na etudada elabe le tudagbe yi la ele be mi fla tuawo ne woda tuawo vɔ la ele be míawɔ kɔnu na tua be aʋa ma asi mi o. Ɖeko elabe ne medical doctor eyi va wɔ surgery gbɔa ele be wòa cleanse alo atutu enuwo ŋu awɔe be nenye be wogazẽ na ame bubu la makpɔ infection o. Ta mi zãna tsi mawo akɔ amagbewo ade tsia me ale be ne mi hlẽ tsi mawo ɖe tua dzia efia be mía tɔgbetɔgbewo wo sensitize alo wo sanitize etuawo be woazã na aʋawɔwɔ gbe bubue. Akpe. Ke míakɔ ekɔ se fi ne akpɔ mɔ next week ɖe nava ne mi wɔ kente lɔlɔ ƒe hoʋiʋlie kple efiawo kple dugbeviwo ƒe ƒuƒoƒo. Míaƒo nu tso eya ŋuti ne amewo no nya be ne yewo meva o la ke mi yewo bu nu veve ɖe elabe dekɔnua mía ŋutɔ tɔe lo yevu ɖeke matso yewo boŋ kura wova le fi le mía gbɔ mele be mi ɖe asi le ŋu ne bu ɖa mi gbidi o. Wonya vevie na dekɔnu wu mía me yiwo tɔ wònye eya ta maɖe kuku be míalé míaƒe dekɔnuwo me ɖe asi eya ta nenye be míva azã me la míakpɔ agɔtemewo ƒe dekɔnu vovovowo akɔ srɔ̃ nu akɔ kplɔ míaƒe viwo le tsɔme. Akpe na mi. Akpe kakaka. Akpe. Efo Elvis agbalẽŋlɔla gã. Agbalẽŋlɔla ɖewo menya kɔnu o gake leke nya kɔnu la enye dada nam paa. Wobe vi nya sikɔklɔ ɖe. Eya ɖua nu kple ame tsitsiwo nyateƒe. Akpe. Nɔvinukpɔlawo míatsɔ egbe ƒe wɔnawo ava nuwuwui. Mi ɖe míeɖoe be míaƒo ka ɖo ɖe Dambae nutome hafi eye míaƒo ka ɖo ɖe Xɔxɔe nutome hã hafi gakea míaƒe ɣeyiɣiwo lé mí mete ŋu dze edzi o gake etsɔa ale yi ke wòkɔ yii egbea míaƒo ka na mía nɔviwo Kɔmla Gbɔtsu yi ke le Oti FM le Dambae kple Greatham Jesse Macintosh tso Xɔxɔe Heritage FM. Míaƒo ka na wo abia amanyewo leke wokɔ zɔ akɔdada ƒe mɔe le egbe ŋkeke ya dzia woabɔe na mí. Ke ne meyi va yi da akɔ haɖe wòadze agbagba ne na azɔ ɖe electoral process dzi yi ɖe akɔdaƒea ne nava yi da akɔ elabe ewoe atia ame yi ke adi be ne wòahe tutu ɖo va woƒe nutomee. Ne ame bubu va wɔe ne menyo na wò oa, ekema wò ŋutɔe wɔ gblẽ nu le ɖokuiwò ŋuti. Ŋkɔnye nye Ŋutifafa Ƒeyi Adzeyi. Etsɔ míado go.